Membru Parlamentu Nasionál sujere ba governu atu tau importánsia kona-ba dalan husi postu Hatubuiliku ba peregrinasaun Inan Feton Ramelau. Sesta-feira ne'e, deputadu bankada PD, Mariano Malik, hato'o preokupasaun kona-ba estrada munisípiu Ainaro, liuliu dalan protokolu inklui estrada ne'ebé halo ligasaun ba postu sira agora nakfila ba sai mota. Nia haktuir, postu Hatubuiliku iha fatin turístiku ne'ebé atrai turista sira, no importante mós ba sarani katólika sira ba halo peregrinasaun ba Inan Feton Ramelau nian. Estrada Ainaro ne'e aat, i aat ba bebé. I estrada Ainaro ne'e sai mota. La'ós estrada. Prinsipál iha Ainaro Vila hanesan kapitál ba munisípiu. I estrada iha pontu sira ne'ebé maka sai hanesan estrada protokolu ne'e, ne'e nakfila ba mota. I mós estrada ne'ebé maka konekta entre postu ho munisípiu sira la di'ak, i aat, aat tebes. Entaun ne'e maka preokupasaun para atu bele foti plenária, para bele husu atensaun governu, para sama tau atensaun ba iha estrada, infraestrutura estrada Ainaro, iha munisípiu Ainaro tomak. I dalan ne'e mais importante, mais di'ak tebes atu bele hasa'e rendimentu ekonómiku iha munisípiu Ainaro maka dalan ligasaun entre Leisa ba postu Hatubuiliku. Entaun, ita hatene katak postu Hatubuiliku hanesan fatin turístiku, fatin ne'ebé bele atrai turista sira ba vizita ne'ebá. I fatin importante mós ba relijiaun katólika, ne'ebé maka tinan-tinan ita selebra peregrinasaun ba Inan Feton Ramelau. Tanba ne'e maka preokupasaun ne'e, hanesan primeiru intervensaun, hanesan deputadu, i mós hanesan Ainaro nian, foti uluk ida-ne'e para atu bele husu atensaun governu. La'ós tanba Ainaro oan, maibé tanba importánsia povu ne'ebé maka presiza ne'e atu bele hetan fasilidade estrada ne'ebé mak di'ak. I bele mós tulun sira hodi bele transporta sira-nia produtu sira ne'ebé mak sira prodús iha sira-nia fatin, bele mai Ainaro, munisípiu prinsipál, mós bele mai Dili, ho kondisoens dalan. Enkuantu iha suku Omaununu, postu Ainaro, ponte ida tohar kleur ona, no prejudika tebes ba komunidade sira-nia movimentu, lori fa'an sira-nia produtu lokál, estudante sira, karreta ambulánsia ne'ebé transporta moras ba postu vila, inklui mós transporte tantu públiku no privadu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.